Adapun daftar susunan pemain, Parepare FC menggunakan pemain Jason nomor punggung 33, Jerry nomor punggung 66, Ryan nomor punggung 55 bertindak sebagai kapten tim, Jarod nomor punggung 77, dan Boxall nomor punggung 99. Pemain cadangan, dari Senin tanggal 2 hari Kamis. 44 dan Tandi nomor punggung 22. Manajer Kalvari, warna kostum biru. Power Boys 03 menggunakan pemain Sam nomor punggung 69 bertindak sebagai kapten tim, Vito nomor punggung 11, Aksen nomor punggung 66, Korea nomor punggung 55, dan Fatur nomor punggung 77. Pemain cadangan, Roni nomor punggung 33 dan Rahul nomor punggung 22. Manajer Minata, warna kostum merah putih. Wasit Bapak Stevie Dias dibantu oleh RW 1, Bung Eko dan RW 5, Bung Fahri. Dari meja pertandingan kami ucapkan selamat bertanding dan selamat menyaksikan. Weh, kalau seto, antua datang rapa sasatu mulu, Allah. Wih, waktu tetangga tuh habis. Bye-bye. Ini bale lagi, eh, mana-mana nih. Ayo sana, ayo bagus maju. Enak, enak. Dino, ini mah. Iyo, Dino, eh, pusing, eh. Kamu kemarin kan saya tahu. Ini paling laju mana nih? Saya kemarin. Ini paling laju. Banyak yang pegang. Ih, lama tadi masih bilang, Tat. Habis. Entar, bentar. Sabar ya, ayo, diam, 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 diam. Diam aja sana, diam, diam, diam. Anu sih. Kami bilang tuh, weh. Ada, ada. Tarik, tarik. Jauh. Ayam, ayam. Ayam, ayam terus ayam. Ayo, Jarang. Ah, di sini. Au. Iya. Dorong, dorong. Nggak ada gawang, nggak ada gawang. Ih. Ih, Fatur e. Fatur ni kas makang vitamin dolo. Iya, iya, betul. Ini seng bisa ni. Hah? Milenium. Panji. Suka ada di 2000 toh? Panji. Jalan. Dia mamalas dong, dia mamalas. Nah, ini sih. Ayo, eh, oi. Jalan dulu. Ini mending pas. Kalau saya mau kaget, jangan nonton bola di sini. Bagus, bagus. Ayo, Hakimi. Pelan. Iya, iya. Satu belakang. Habis juga tuh cari kenal. Baru langsung. Punya lancar, ya. Itu saja. Saja. Bagantung. Bisa. Ayah. Mary. Jalang e, enak e. dia paksa masuk. Resiko sudah. Bola, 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 bola. Bola, bola, bola. Dia paksa masuk. Tadi dia masuk boleh. Ya, ya, ya. Tunggu, ayo. Ayah. Enak e. Ayo, kaka. Jalan. Wih. Ya Allah, kaka. Ya Allah, bebe yang lengkanya. Ya. Sini, kaka, sini. Iya, iya, kaka, iya. Hei. Eh, dorong tuh. Apa lai? Aduh! Jalan, jalan, jalan. Kalau satu bisi-bisi. Talawa. Manis e. Ya Allah, ini sekalinya. Jalan coba. Pas. Ayo, ke atas. Iyo. Iya. Au. Dorong, dorong. Dua. Buka boleh. Wasit permainan terbaik, Power Boys 03 keluar. Firmino nomor punggung 11, masuk nomor punggung 22. Ayo, Ade. Dua, tiga. Iyo. Dua, tiga. Dua, tiga. Cepat sadiki. Wasit bergantian main, Kalvari keluar Bongso nomor 99, masuk Landri nomor 22. Habis, habis. Repot. Demikianlah babak pertama dengan skor seimbang imbang, 0-0. Dorang, dorang, dorang. Kasih! Salah posting. Ayo, jalan, sama! Dorang, dorang. Go! Baru bilang sa. Ayo, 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 ayo. Wasit pergantian pemain Pala Boys 03, keluar Rahim nomor punggung 22, masuk Roni nomor punggung 33. 1-0. Berikutnya,